Bye. Bye-bye, Henny, kung napapanood mo to. Open class, Boss Miggy Mix Cup. Ooh. First set. Ito. First set, second, third, fourth, fifth, 5 lanes. Tropa. First set. Tama yan, Tres. Oh, 2, 3, 4 pala. Sorry, 2, 3, 4. Okay, adjust nyo lang isa. Bimax ang kalaban ng open. Boom! Uno. Hawakan mo lang yan. Dos. Umemba, patay ka. Boom! Good. Ito, huminga ka. Boom! Sabi ko, huminga eh. Hindi huminga to. Bakit na Yeti oh? Tuwan-tuwa ko ka. Tinamaan kasi. Tinamaan eh. Ay puto may na. Oy, ano nangyari? Ano nangyari? Oh, ano nalaglag? Ano nalaglag? Ah, dumi lang. Re-race tayo, guys. Re-race. Ito. Oy, nagpagogo. Ang tagal. 3. Last lap. Nagamit ang batin. Winner. Henny. Ayaw mo. Second run. Ano na yan? Ibalibag na yan. Ayan, amigo, lagay mo na lang. 2, 3, 4. Podium. 2, 3, 4. Second set, semis. Second set. 2, 3, 4. Oh, grounded ka. One. 2. 3. Last lap. AL. Hey, cutie. Podium. Tama. Next. Balibag na yan. Third set, semis. Kaya yun, 150? Third set. Pang 360, guys. Uy! Paano yung battery ko? 1.75 lang. 122 na nga yung akin. Last lap. Podium. Next. Sira, ano yan? Next, ibalibag na yan. Talibag yan. Ito na po mga pumasok, guys. Oo, yan na yan. Yung pairing, ano yan, pairing. Ayan yung position yan. Fourth set. Semis. Ay, palagay lang ang battery. Ano kayo naman yun? Kaya yan talaga. One. Sabi sa'yo, boss mix eh. Markong bungo. Nomra? Oh, last. Dalawa. Dalawa lang. Baby Josh. Mapapalaban. Baby Josh at BY. Magsasagupaan. Galingan mo. Last set to, guys. Hindi, baka di ba? Ay, bali mo, di ba?
Ang ganda oh. Ang baba ng talon. Parang hindi na nga tumatalon dito sa ano. Oh? Hindi na tumatalon? Spaceship. Bye-bye! Finals na, dire-diretso na ho to mga guys. Ay, hindi lang siya. Finals. Dali na to. Akin, Henny. Kenny, Yel. Cutie, CJ, Marco. Marco, BY. Finals. Awan. Finals. Ayos na. Two. Uy, 3 na. 4. Champion, 1. Ano, nagkalituhan na. Tropa, kaya mo pa? Kaya mo pa, tropa? Kaya mo pa? Hindi pa na pwede pabayaan. Miko, hindi pa pala pwede pabayaan si tropa. Huwag ka muna mag-resign. Si champion. First, second. Ito, pero mo. Champion car. Asan yung basurahan? Tapong ko na to, champion eh. Bye. Bye-bye, Henny, kung napapanood mo to.